Panak aku pang nawang. Sehari-hari parah. Deken ami dit you, but they couldn't make it you. Just what I'm sensation. Let me see our to you. I will enjoy the Lord. Apa dikit-dikit from. Dija panak cang masuk, dija ada sekolah. Ané merap asbés, matembok matako, sing maplester, betén masih selantin sing maplester, buat ulik-ulik. Tidak terakreditasi. Gimana kita? Kan panak melama, wah, selen. Sekolah favorit, sekolah unggulan. Terakreditasi A. Kelas internasional berbasis global. Ngajin lima bahasa. Bahasa apa? Bahasa Indonesia, bahasa Inggris, Jerman, Jepang, Spanyol, bahasa Bali. Bahasa Bali. Bahasa dusun kelah to. Bahasa sing nekang pipis to. Dija ada nak buka lapangan kerja, dicari karyawan, pasti berbahasa Bali, ada nak kéto. Sing ada, makané sekolah-sekolah to sing ngajin bahasa Bali, bahasa katrok to. Bahasa sing nekang pipis, bahasa kurang kako jumah kan ya kako jumah bahasa Spanyol sehari-hari. Oh, panci nawang to, panci nawang to. Nénén malu dadi panak cang sing tampi di sekolah kaporit. Kaporit! Kaporit! Dadi panak cang sing nyak tampi ditu. Bah, panak ciné sayan panak aku, bah, kalah lahir batin. Lahir dan batin kalah. Ditinjau dari segi prestasi, prestasi panak ciné roh, belog magandong. Aduh, cerbak otak, cerbak batu melablab. Batu melablab, lebang sing, mata sing. Kerangan lablab, tidak itu. To kéngkén panak ci berprestasi, panak ci pajak, anak ci mengkuli lemah pedang. Sing nyidang, sing nyidang, sing nyidang, sing nyidang, sing nyidang. Di sekolah unggul pang ci nawang, di sekolah favorit itu persaingan ketat, prestasi ketat. Ada tepuk aku ning lamar to, ada ngaba piagam penghargaan alemari liuné. Kuli juara satu renang dibuka sampai juara satu fashion show di provinsi. Wow, coba lah, baru tepuk ni semua tampi. Ada masih otak agak belum deh. Tapi ngaba mobil Alphard. Ganti masih deh. Oh, gitu. Kalau cai mengambil jalur belakang, kalau cai ngambil jalur belakang, jelas ci masih sing nyidang. Masih sing nyidang. Ah, sing nyidang, jiwa tidak tiwas netek. Sing kecil nyidang nyumbang AC di kantor kepala sekolah nih. Maya urun di banjar ci nungkang. Sing nyidang, sing nyidang, sing nyidang, sing nyidang, sing nyidang. Aduh, orang pada joh sai, joh, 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 joh sai. Joh, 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 joh. Aduh, aduh, aduh. Panak aku, aduh. Bahasa sehari-hari pang ci nawang apa? Bahasa download, delete, browsing. Oh, gitu-gitu dong, Instagram. Begitu ngomong-ngomong itu, browsing. Begitu ngomong-ngomong sehari-hari itu, semua apa protop itu? Apa protop apa itu? Ada yang nulis-nulis tuh, laptop. Oke, Bang. Oh, sehari-hari panak aku, panak ci pada ngomong sehari-hari, lampé tengalo uga, lauk jubel. Oh, aduh. Aduh, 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 aduh. Yan panak ci ditu bareng masekolah di sekolah favorit tengon, aduh, pedalem aduh nyén. Cara kebo mabalik lapangan golf. Adi kebo meli, kebo meli gong, ayo lapangan golf. Adi kebo meli lapangan golf, lapangan golf itu padang mak jadi juga ada kalau sing diamah gitu. Kejengat, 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 panak kita kejengat, kejengat. Kejengat, kejengat, kejengat. Gendingan panak aku pang ci nawang, sehari-hari parah. They can imitate you, but they couldn't replicate you. Just what I'm sensation. Let me see our to you. I will enjoy the Lord. Apa dikit-dikit from. Bahasa apa dalam bahasa kéweh? Bahasa kéweh. Ah, Bapak, bahasa kéweh tuh. Apa artinya? Indawang. Panak aku tuh panak band, anak band. Mesti nawang anak. Panak ci kulen gedé-gedéné sumping-sumping lalu jalan luas. Apa dadi di rumah. Sakti, miong-miong. Bobokan sebalik banyak. Aduh, aduh, oh my God. Saya, jauh saya, jauh saya. Anak band, anak aku anak band. Oh, tuh. Nak saja aja tekan lam. Panak-panak belogné, aduh. Déwa Ratu belogné maganong, do belogné lemahan kén alu panak ya. Orang di utama ya. Kalau panak-panak ngelah masih kelebihan lah. Apa lebih mana aja? Ya selag ngalih gaé. Ya jemet rajin, matilesan awak, kalem panak ya. Di sekolah unggulan, sekolah favorit dong alih sing nak kalem nak selag ngalih gaé. Siapa alih? Né otakné prestasi tinggi, otakné cerdas, cesplangné jago. Tuh alih, eh? Iya, iya, Ji. Kéngkén slogan pendidikné, kéngkén program belajar 9 tahun, kalian gitu naé. Gitu di lengkap puruk itu sebut program belajar, Pak, program bayar 9 tahun. Wajib belajar 9 tahun, sing. Apa wajib bayar 9 tahun? Yang ngidang mayah, yang ngidang masuk. Tah. Yén sing kéto kan sekolahné sing lembaga pengajaran dan pendidikan padané lem. Gitu. Sekolah itu kan lembaga pengajaran dan pendidikan. Ngajar anak, pang nyak ya dua otakné. Mendidik anak, pang nyak ya bersopan santun, pang nyak beretika. Itu tugas sekolah itu. Cang matakon kén Belem. Matakon apa? Ngujang sekolah né ngajin buta-buta, bongol-bongol, né kolok-kolok to madan sekolah luar biasa. Ngujang madan kéto. Bilih ya ngidang, nak né kolok ngidang ban ngasing mamunyi bagus tu ngon tanda. Nak né buta ngidang masih ya nulis bané. Itu kan luar biasa. Maka ya orang sekolah luar biasa. Yén hanya sekolah ngajin nak duag-duag, yén to sekolah favorit sing to, sekolah unggul sing to. Sekolah apa? Sekolah biasa-biasa. Coba gitu. Yang di ben pidan ya ada sekolah ngidang ngajin nak belog. Dadi bané duag. Nak branar, nak meletak, nak nglalang bangka, ulian di tamat suba dadi nak berbudi bané. Tu mara sekolah unggulan adané tu. Ngidang ngajin nak né belog-belog. Nak né lengah-lengah ngidang berbudi luhur bané. Tu sing guru ngalih aluh-aluh adané tu. Tu nak ngalih duag ngajin duag-duag. Guru belog-belog adané tu. Ngujang guru nak belog, suba duag murid kan ben ngajin. Yang ngajin nak duag-duag, cang bisa ngajin. Dia suba duag. Aluh-aluh kéto tu. Tu adané sekolahan aluh adané tu. Aluh lah gitu, aluh. Lepas tanggung jawab, asal ada murid majaguran, orang tanggung jawab polisi. Mara ada lantas murid ngaman narkoba, orang urus orang tua. Mara ada lantas murid beling, orang melecehkan nama baik sekolah. Sing cuci tangan adané tu. Pang panih, pang kéngkén cara nak pendidikan pengajaran. Tidak hanya otak yang diajar, tapi harus budi pekerti hati yang dididik, pang menjadi manusia yang seutuhnya. Yén murid duag-duag, bunuh duag-duag, duag-duag, bunuh duag-duag. Terus mau piaan murid masyarakat, eh. Mau piaan muridné lengah, bunuh lengah, bunuh. Itu duag, bunuh duag. Artiné lengah-lengah ento ngut langsung tamat dadi pemulung. Yén panak aku saya sebut tamat langsung dadi pejabat. Kan kena ban aluh yang ngalih tu, yang bilang manuk éwang ngalih-ngalihin. Tu ada mau piaan murid bener apa masyarakat murid-murid yang menjago renden sekolah né ngelawan sekolah né piak-piaan tu. Wah, ingut kéné ngut, ada masih nak lacur dampi ditu ngut. Ada, kalau duag. Oh, lacur duag, tau. Lacur, kalau duag, tu ada anak. Tu adané anak miskin berprestasi. Diterima juga di sana. Tapi ya, tapi ya. Nah, ada aja masih nak miskin berprestasi kalau langah gitu. Adi langah. Cang belacur kéné. Kurenan cang beling, beling cang ngemang vitamin, kurenan cang. Cang ngemang buah, apa kurenan cang beling. Ajak cang ngalih daé, ngelemang ngalih bas kiloan dén. Panak celekat sing ayan-ayanan ya. Dija ya nak lacur ke panakné berprestasi. Sebilang timang kan panak cang beli banjar. Terus garis panak cang nunu kan timang ya. Ini patut anaknya terus turun, ini harus ditambah vitamin ini, gitu aja. Apa lantas panak cang kacang hijau, lumur, misi kacang hijau telung bulih, sisanya santan. Bedak panak cang lek-lek santan. Tuh, lantas ora ini bubur kacang hijau. Adi kulo ngangkat kacang, kulo-kulo cicak. Kéngkén benar nih. Ini benar yang cara cang ini batur karena anaknya ini turun terus beratnya. Ini ada sumbangan susu lima dus dan uang 10 juta. Vitamin, umar benar. Dia mantas tak nacin, kencang lah nacin cuma. Cang ni so nacin panak cang cuma, udah nacin. Kamu, kamu beli. Aduh. Ini kayak wah ngomong dia. Oh, ya, ya, ya. Lain gitu ngomong lain ngomong. Lain, lain. Tentu clearnya nggak tentu clearnya. Lain gitu ngomong. Coba ngomong anak itu dua dua ngomong. Jangan berbicara tentang di atas atas dulu. Bupati kat omongan ci, gubernur kat omongan ci, presiden kat omongan ci, DPR kat omongan, suud ngomong gitu. Ada suud, apa yang terus omongan masih dilah begitu kan terus. Omongan berarti suud, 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 suud. Bagian beten, beten, omongan pada beten, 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 beten. Semakin beten, semakin ot. Kasus ini kan, aduh, kakak sedang kredit nih, Ngut. Sedang kredit, minta bantuan, Ngut. Boleh kan? Apa, Ci? Das telung SMS wil kakak dah baca kan kurang. Wil lah, wil lah baca. Yak epak ele kakak. Bayan mimpa biar anu. Antem kurang apa antem? Yo gratis apa selam bang. Kento antem raga bah bane. Bidan bedan aku niwang pada setut kan yo. Wah pukul telak lah eh. Melem dinin magenap misi wel-wel gitu. Ayo ngut terus bangun. Aku sebuah wadih nepuk jenang ya ngut. Sebuah nolak tiban nepuk jenang ya kan. Sing ada menang. Ke kamar ya jenang nepuk, ke pohon ya nepuk. Cedilah kan gitu, biar nggak benci, cedilah jenang. Biar ribu nih gue cedilah gitu. Aduh. Aduh. Makanya perlu selingan, selingan. Oh, si orang sih berjelas nak mitra tuh. Nah, ada positif nak mitra bang jenengan. Mitra apa positif? Alif, imah positif, eh? Apa positif? Artinya raga mamitra tuh nulungin janda-janda sing lamuan ini. Janda-janda kesepian tuh raga menulungin ya. Dan raga nulungin alit-alit jenis-jenis sing lah apa. Bang ada nak ngerunguang gitu artinya tuh. Gitu. Lu sering apuin, mas terus nikmat mut. Aja tinggal mak kopi lemah. Wah, dia beci, perlu teh apa-apa. Terus teh, minum ada, minum kita kopi. Oh, wah, dia orang, minum ke samping, pada samping, minum kuranan. Oh, kan otomatis selingkuh tuh membuat rumah tangga rukun artinya tuh. Iya. Ada rukun, bahwa dia yang itu, bingung kan kuranan. Yén kaka ngut, yén bantingnya ke pengelakuran berlima, maro bahagia ngut. Makanya jani tu pang ci nawang, makanya kali nak stres, pang ci nawang wani-wani stres, ulian sing bang mamitra kén kurang ini. Stres itu, ah, coba bang mamitra, sing stres ya. Yén kaka yang demen ati bang lah kurang nang lima, lima. Kurangnya semalu, dua masak. Nomor dua, rajin nyampat. Nomor telu, rajin ngempu. Nomor papat, duak ngalih gaé. Nomor lima, lamis dé, lu ngajak ngerta. Ah. Ané nyonyoné cenik nyangkih ngelah. Nyonyoné gedé laman keboh ngelah. Ané bering bertegering cercut tari ngelah. Ané mokoh bainol cara Maria Eva ngelah. Ané lak-lak ranjang ngelah. Ané galak nges-gesen ngelah. Wih, nges-gesen, oh, asli cap macan tuh. Oh. Oh, cap bahagia, kan bahagia. Kéné. Cang nak alih dasné. Nyalih ji. Kurenan Melem Bu Erik. Iya, Le. Oh. Beli Ketut, Beli Ketut, gitu ya. Yang kena mau mana? Ajak jeg beli ngorahang kija kona dingeh cang di koran ada jeg mahérot kéto ya. Jangan bani nama hérot. Cang baru suba 1 tahun jatah biologis cang sing bang-bang. Sudah kutik-kutik cang. Ajan kurang melem cang kutik-kutik lam. Kalau ngayah langsung pulas sih, wah, nanti yang Tuh bebungut yén jarum lakuran lelima. Lakuran besi sing tan makutik, Bang. Nu besi, besi ngeramang sing lelima yén. Dia bungut dengan buang. Jelék-jelék satuan sih. Kan sangoren makele benyo tangkil dong ama arak, mabo arak, bungut mabo arak. Mabungut, mabo. Ling semengan minum, Ngut. Masalahnya? Panak ulang tahun. Ulang tahun, sing ada cuci motor. Jep japo sajan panak ci motor, bah. Mawat kawat, mabalung besi danganan, dampul, luas matalang, teko nyangkil menyuun. Ulang tahun happy birthday. Wah. Kurang kagak paki nawang, wah, oleh semangan semua di permak abis di salon. Waduh, mau pakaian Spanyol di dawa tu, siot dawa tu. Kurang kagak semua ngoyong jumah tanggun siot di salon. Mun tu dawa ni, jak yang semangan oleh ngaku kurang kau makenyem, kan? Makenyem terus nampi tamu. Nganti keram bungut kurang kau makenyem. Ulang tahun tu, ulang tahun. Benar rame-rame di ngajang bisanya. Daddy birthday to you, daddy birthday to you. Nak magending di ngajang, daddy birthday to you, daddy birthday. Caplok lilinnya. Caplok lilinnya, caplok lilinnya, caplok lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilin. Apa tiup lilin? Adanya caplok lilin. Nah, mending aja topong kuenya, topong. Topong kue apa? Topong kue apa? Ah, apa tuh? Potong kue. Orang ujan bales, cang ningali di rumah. Ujan bales tuh topong kuenya. Topong kuenya sekarang tuh. Kue apa mau topong? Eh, sus, sus, sus. Sakit pasang penonton, sus, sus, sus. Matukan, matukan, matukan.